Uttar Pradeshni rajdhani Lucknow ar jagao pulisni kaisa headquarter tongo ar jagao Ruchi Singh bumungoi khoroksa bwrwi 28 bochor umorni bini adino lady constable ni duty khlaio. O lady constable Bishnor ni tongnai tei ar jagao bini pura family rok tongo bini bwta bwsai buma bufa joto family ni member ekta jagao hingke din phaika 12 February 2022 ni sal. Bishnor ni bini bwsai bai Ruchi kok salaika adino phone bai adino bwsai no 9টা 9:30 digio call khlaihoro a jorao no bini duty pai bini room o phaio hinui hingke nogo thangnanai tongo cab bai hingke daktino nogo sogoinai nogo sogoika hingke call khlainai hinui bini bwsai no call khlaihorka. Aboni yagulo kheno bini bachai bo call toni rikha horni 11টা porjonto bini bachai bini call ni wait khlai tongkha bo free wngui call khlaino hinui call khlainani hinsama ba bobo wait no khlai tongkha. Phiaba 11টা lai thango tei pura horbo lai thango haipano Ruchi bini bachai no call khlailia hingke 10 din ni phung yakhiba 13 February 2022 ni sal. Phungni 8টা digio bini bachai teisa haino hai Ruchi bini buprangjak no call khlaihoro phiaba Ruchi ni mobile upload switch off diporni prai 1 ta 2 ta amsuk jora call mang try khlai tongkha haipano switch off mang mankha bini phaisingtwi bo kuno call back khlai response rok bo manjak liya. Aboni yagulo kheno bini bachai bo belai kheno wana jakha aboni selai swkang kun deno phano amsuk long time jora bini mobile no switch off khlai toniya kho phiaba phoroke bini mobile switch off mang mankha. Bini bachai chinta nangjagui bini logino tei khoroksa bwrwi samung khlainai lady constable bono call khlaihorkha tei bono Ruchi ni twi kok rok chungkha bobai made malai nudi nuk rok hinui. Aphoroke no bobai je samung khlainai lady constable saka tini 13 tarik ni salo phano Ruchi constable bini duty tongo but bo tini hingkangke phailia hinui saka. Mia 12 tarik ni horano duty pai nogo thangai paikha apron chimini bini mobile switch off mang mano hinui saka bini o logini lady constable bo hingke o lady constable bo saka aboni selai swkang kun dinam phano bo bini duty rok no miss khlaya jodi no kulum kosa wngui miss khlaina hinui bo sawi rohor phiaba amo hai kuno dino phano ongya amsuk kolok jora ro moi mobile bo switch off tei duty phaina phaya obo bo saya hinui bini bachai no sahorkha hingke o lady constable bini dol bo saka bobo kuno saimaniya Ruchi bor jagaya hinui hingke o kok rok no khwnawui bini bachai bo tei bo wana jakha. Aboni yagulo wana jagui bo o lady constable bini dol no saka nang Ruchi ni room o thangui naihai ditamni hingke Ruchi ar jagao bo kaisa room bhara naharui ar jagani hoite no lady constable ni job khlai tongo hingke bono thangdi hinui saka bini dol no. Aboni yagulo kheno sairego bini duty pai bai aga bai Ruchi ni nogo thangkha thangui nokbara malik no sungikha tei apro nokbara malik bo saka Ruchi 12 tarik ni horo duty pai nogo phas phaya hinui hingke Ruchi Bishnoro thangya gaki bini room bara tongma jagao bo thangya hingke bo jagao thangnani nangkha kuno ata-pada bo maliya bini hingke 13 tarik ni salo bo bini duty o thangya hingke omono joto nai akoi sab indicate nukjagui tongo je Ruchi ni logio kuno mungsa sukle hamya gotna gotikhana hinui phiaba sungmung hingke omo se UP police ni lady constable achomsa byango kwmawi thangman bini sabai dusmani tongna eba kheba kuno mungsa sukde tongna o story ni uklog ni hija kok rok o video ni second part o nugui mannai ani jora kwrwi wngma bai ang second part ke mango video ma swnamnai full part o ang paireui manya abogui jodi norok second part naina muchungkha hingke jodi norok ni comment gilang hingke norok ni bagui ang second part tubunai.